University. Perfect. It's coming through very clear. Super good. Your picture, smiley face, is right in the middle. There we go. That's good news. That's good news. There you go. All right. Appreciate it. Joining early in the morning, and we will be with you in a minute. Thank you. Hi, Dr. Filip. Can you hear me? Hello. Hey, hello. Yeah, good afternoon from Thailand. Can you hear me? I can hear you perfectly well. All right. So I'm gonna be the person who make a summarize after your present. I can see from the outline that you have actually 4 topics today. Yeah. So would it be good if you can go over one topic and then I make a summarize at the end of the topics for like maybe less than 5 minutes of a conclusion. All right? Yeah, that's good. Yeah, that's good. So I will, but I will hear you as well while you do that. Yes, I think you will hear me. Okay. Yeah, that's perfect. You will then I know hear me, and when I finish, I will let you know that you can probably proceed with the presentation. Okay. All right. Very good. Okay, thank you very much. So someone is going to introduce the talk, or I guess that I have to be the person who have to do that. Okay. Okay, you will be doing that. Okay, just to know when I need to start. That's it. I need to introduce you to the audience, and maybe just 1 more minute to wait for the audience to come in. So what time is it over there in the Netherlands? It's good. It's 8:30, so it's fine. Okay. 8:30 in the morning, so it's really okay. Okay, good. All right. Okay. Let me read over. I need to read over this. Okay, so welcome back to the afternoon session, everyone. So after I introduce the speaker, you are going to listen to the presentation in the topic of harnessing the cellular potential of a well-maintained gut. And today our speaker is Dr. Filip van Immerseel. He is the professor in the Department of Pathobiology, Pharmacology and Zoological Medicine at Ghent University. Dr. Filip finished his Master in Bioengineering Science in 1999 and Master in Laboratory Animal Science in 2004, and he received a PhD in Veterinary Medicine Science in 2004. And after a postdoctoral period, he was appointed as a researcher professor by the Ghent University in 2008. Currently, he is full professor at the Department of Pathobiology, Pharmacology, and Zoological Medicine at the Faculty of
veterinary medicine at Ghent University. So everyone, please join me to welcome Dr. Filip. Okay. Thank you very much. I hope you can hear me very loud and clear. I don't see you, but a warm welcome. I'm first of all want to thank the inviters for the invitation. It's really nice to speak at this event. I would have hoped to be in Bangkok, of course, but I will do it remote. It's very early morning here, so good afternoon. So I'm Filip. I will talk to you a little bit today about the interaction between the microbiota and the intestinal epithelial cells, because that is, of course, very important for poultry, and that is driving animal performance and also the sensitivity of the animals to different animal diseases. So basically, the outline of the talk here, first of all, I will speak a bit on about the intestinal epithelium, because that's a very important type of cells that really protects the animal from everything that comes from the outside, meaning feed antigens, but also bacterial pathogens. And this is really the connection between the inside and the outside. So I will talk a bit about that. Intestinal epithelial, permeability, intestinal inflammation, and why that is so important for animal performance. Then I will give you an overview of the development of the intestinal microbiota. How does the normal microbiota look like in the intestinal tract of chickens? And especially as well, what are the beneficial microbes and what are the potential pathogenic genera and species? And then, of course, the intestinal microbes, they produce a lot of different metabolites, of which some of them are really promoting intestinal health. So I will discuss a bit on that, which metabolites that the bacteria produce are the most important, and how can we influence the interaction between this microflora and the host cells by feed additives and dietary strategies. So that's a bit the outline of the talk. So first of all, the intestinal epithelium, it's a very important cell type. In fact, it's the most important cell type that connects everything that comes from the outside of the animal, so the feed, the microflora, with the animal, and it's very important for intestinal health. So it's really the most important cell type because it produces a lot of different metabolites that also are either or not driving immunity and driving inflammation. So that's quite important. Here you see a picture of this intestinal epithelium. So it's really the connection between everything that is outside of the animal, so the intestinal lumen, and of course then the inside, so the intestinal wall and all the different cell types that are present there. So basically, it's important for nutrient absorption. That's what you all know, of course. It takes up a lot of nutrients, very important for animal performance, of course. It produces a lot of enzymes for digesting different feed ingredients. It produces enzymes that degrade proteins, but also sugars. It also absorbs these from the intestinal lumen. So it's so important, of course, for just animals that are growing well. It also produces quite a lot of substances that protect the intestinal wall from microorganisms. So there's a lot of antibacterial compounds that these cells are producing. And it's also very important for promoting immunity. So these cells, they really sense presence of bacteria in the intestinal lumen. It detects the presence of pathogens, for which it then generates signals that are promoting immunity, for example. It's also very important in inflammation. I will come to this a bit further. There are quite a lot of different cell types here. You have the absorptive cells that you can see here in pink, orange. You have mucus-producing cells, and you have quite a lot of different cell types. So you have the villi and the crypts, and the crypts are very important because here you have proliferating epithelial cells. Okay, I will come back to this in a few slides about these functions. Now, one of the basic issues is if the integrity of the epithelium is
has a problem. So if you have some gaps or some cells that are dying because of bacterial toxins or any trigger that causes breaches in the intestinal lining, the animal will develop inflammation. And that's what you see here. On the left side, you have this typical histological picture with very long villi, very long, slender villi. That means that, well, this is a normal condition, so there's a lot of absorptive surface for nutrient uptake. On the right side, this is an inflamed intestinal tract. You have very thick villi, you have fusion of villi. They are shorter, they are blunted. So this is really a picture of inflammation. And all these brown dots here, these are inflammatory cells. So this is a staining for T cells or for T lymphocytes. So this intestinal wall is fully covered with inflammatory cells. And that means that, of course, this is costing a lot of energy to the animal, okay? The animal needs to spend a lot of energy on this inflammatory process that protects against pathogens, but also in the meanwhile is, of course, reducing animal performance. So this is really what inflammation is about. And inflammation is triggered by a variety of different stressors. Coccidiosis is one. I will show you the example of heat stress, which is also causing intestinal inflammation, but also many different pathogens, Clostridium, Escherichia coli, sometimes also Salmonella. So there's a lot of different triggers that are causing this inflammatory phenotype. What you see here on this slide is just the association between inflammation and length of villi. So what you see here on the left is on the vertical axis the percentage of immune cells that are present in the intestinal wall. On the horizontal axis, you see the crypt depth, okay? And all these dots, they resemble median values for different farms. So each dot is the value for 10 animals of one farm, okay? And what you see here is that if you have intestinal inflammation or you have more immune cells present in the intestinal tract, that the crypts are much larger, what means that if you have inflammation, the animal tries to seal gaps or seal lesions by epithelial cell proliferation. So there are much more epithelial cells proliferating just because there's some kind of problem there with, let's say, epithelial cells that are dying. There's always a connection between inflammation and epithelial cell loss or epithelial cell death, which the animal tries to heal here by enhanced epithelial cell proliferation. On the right side, that's again the presence of inflammatory cells on the vertical axis. On the horizontal axis, you see the villus to crypt ratio, more or less a measure of villus length, okay? And if you have more inflammatory cells being present, you have a lower villus length. So it's really making the connection here over multiple farms, in which you see that farms that have mean animals with quite a high mean inflammatory status, that is leading to villus shortening. And that is, of course, also costing energy to the animal and causing loss of performance. That's what you see on this slide. Again, this is the villus to crypt ratio, so a measure for villus length. What you see here is that if you have a higher villus length, that the animals have a better slaughter weight, and this is a villus length at day 26, okay? So villus length is really predictive for the slaughter weight, also predictive for daily weight gain. Just showing that animals with intestinal inflammation have villus shortening, and that is really associated with poor performance. So it's very important that we maintain villus structure and we reduce inflammation in the intestinal tract. So that's clearly quite important for inflammation. I will come back to this further when talking about dietary additives. So one of the things that feed additives should do to maintain animal performance and to maintain a healthy gut is to promote villus length, to promote epithelial cell proliferation, to increase intestinal integrity, and to reduce inflammation. That's what these slides are saying in field data. That's what I just mentioned. So this is really relevant. So this is the consequence of what I just mentioned. Feed additives should try to improve integrity, reduce inflammation, and maintain the villus structure, because that is so important for animal performance. I'll just give you some examples here. This is an example of coccidiosis, in which you can see here
Well, this is an experimental model in which we have been inoculating animals at day 16 with different Emeria species, Maxima and Acervulina, basically targeting the small intestinal tract and sampling a few days later. What you see here is that in this model, so this is the control group, this is the coccidiosis affected group. Of course, you have higher Acervulina scores. Each dot, again, is the value for one animal here. Maxima scores go up, but much more important is that you have leakage. So it means you have an increased intestinal permeability. What you see here on the vertical axis is actually a leakage marker. So what we do here is giving an oral administration of a compound that is called iohexol. And this compound is leaking into the bloodstream when you have epithelial damage. So when you have a high intestinal permeability, this compound is found back in the blood in much higher concentration. That's what you see here. Coccidiosis infected animals in general have much higher values of this compound in the blood, and that points to problems with intestinal integrity. So you have a leaky gut. That's basically what this graph is saying. Coccidiosis is reducing villus length. That's what you see here. It's increasing crypt depth. So that means that the animal is trying to heal the lesions by producing much more epithelial cells. It's reducing villus to crypt ratio, of course, and it also, these animals have an inflamed gut. Okay, so coccidiosis is one of these examples that cause inflammation, cause villus shortening, and cause epithelial permeability. You have some other examples as well. Heat stress is an example. So what you basically see here, this is a heat stress model. It's a cyclic heat stress model in which the temperature is going up to 32 degrees, then lowered again, then go up to 32 degrees, etc. So it starts about from 3 weeks of age that we play with temperature. It's a heat stress induction. Again, what you see here is increased gut permeability, and this here on the vertical axis is the same principle as with the iohexol. It's Fitz-Dextran. It's a fluorescent marker that you give orally to the animals, and when you measure high concentrations in the bloodstream, you know that there's increased leakage. So it's pointing to leaky gut again. This is the control group. This is the heat stress group, and you see this increase in permeability. You see villus shortening, about 20% shorter villi. And you also see, I just point here to the two graphs below, the two left side graphs below. This is the expression of tight junction proteins. So tight junction proteins are the proteins that seal epithelial cells with each other. And you see also here that the expression of these proteins is going down, pointing to problems with intestinal permeability. Heat stress is causing inflammation. Here you see cytokine expression in the intestinal tract. You see quite high concentrations of interleukin-6, interleukin-8, and also TNF-alpha. These are pro-inflammatory cytokines produced by epithelial cells, but also by immune cells, by macrophages, for example, and that really points to inflammation. So heat stress is really causing quite some inflammatory reaction. Interleukin-10 is an anti-inflammatory cytokine, so this is going down in heat stress models. So it's just, again, pointing to the same. There's a lot of different factors. I just mentioned two here, coccidiosis and heat stress, but many other factors, viruses, mycotoxins, bacterial toxins are causing inflammation, villus shortening, and of course also permeability. This is just one slide showing you that heat stress is also causing increased permeability, but also systemic translocation of bacteria. So bacteria translocating from the gut to the bloodstream. This is the example of Enterococcus cecorum, which is causing lameness in birds because these bacteria come from the gut, go to the bloodstream, and attach to the growth plates of the bones, and also cause septicemia. That's what you see here. This is let's say in blue, you see the non-heat stressed animals. In red, you see the heat stressed animals. And you see that the percentage of birds with Enterococcus cecorum in the liver, spleen, but also the vertebrae, femur heads is actually increased quite a lot. So this points to leakage of the gut and also bacteria that translocate from the intestine to the bloodstream.
Final slide of this part, just as a summary. This is the normal intestinal tract of a healthy animal, high bacterial diversity, sealed tight junctions between the epithelial cells. This is normal. Sometimes caused by different triggers, coccidiosis, heat stress, other triggers. You have this lower microbial diversity, some bacteria that can go through the epithelial lining, connect with receptors at the basolateral surface. These are called toll-like receptors. And this is really a trigger for cytokine expression and massive immune cell infiltration and inflammation. And this is causing reductions in animal performance. So this is the theory behind the interaction between epithelial layers and inflammatory cells. So I guess there's now a translation for you. Okay. Yes, I'm going to make a very brief summarize here. ค่ะก็หัวข้อของดร. ฟิลิปเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4 ท็อปิกนะคะก็จะเป็นเรื่องของintestinal epithelial ก็คือเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ใน GI tract ก็คือ intestinal microbiota แล้วก็ metabolite ของเจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้ที่ว่ามันจะมีผลยังไงต่อสุขภาพของทางเดินอาหารหัวข้อที่4ก็คือกลยุทธ์ในทางของการจัดการทางด้านอาหารที่จะทำให้สุขภาพทางเดินอาหารดีนะคะก็เริ่มต้นที่ epithelial cells นะคะซึ่งเป็นเซลล์ที่มันวางตัวอยู่บนเยื่อบุผนังของลำไส้ที่บริเวณ epithelial cell เนี่ยมันจะมีเซลล์ที่หลากหลายชนิดหน้าที่ของมันก็คือป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามากับการกินอาหารที่เข้ามาในทางเดินอาหารเนี่ยมันหลุดลอดผ่านเยื่อบุนี้แล้วเข้าไปในระบบเลือดเพราะนั้นที่เซลล์บริเวณนี้นอกเหนือจากว่ามันจะทำหน้าที่ในการสร้างตัวของภูมิคุ้มกันนะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของการสร้างมิวซินที่มันจะจับสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสร้างเอนไซม์ที่จะช่วยย่อยหรือว่าทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารนะคะมันก็ยังเป็นตัวที่ช่วยปกป้องไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมนั้นเข้าไปสู่ระบบเลือดแล้วก็อินเฟคไปตามร่างกายของสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของการช่วยเรื่องของการปรับปรุงสุขภาพทางเดินอาหารก็คือทำยังไงที่เราจะทำให้เซลล์เอพิเทเลียลเซลล์เหล่านี้นะคะฟังก์ชันได้ตามปกติแล้วก็สามารถที่จะทำงานในเรื่องของการช่วยต่างๆในสไลด์ที่เขาบอกมาตั้งแต่ดูดซึมไปจนกระทั่งสร้างอิมมูนได้อย่างปกตินะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการป้องกันไม่ให้เซลล์เหล่านี้นะคะอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับภาวะของการอักเสบนะคะการอักเสบเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยหลายปัจจัยที่เขาพูดซึ่งเขายกตัวอย่างมาก็มี 2-3 ปัจจัยที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เรารู้นี่การประเมินในเรื่องของความแข็งแรงของ epithelial cell หรือว่าเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำได้ด้วยการดูความยาวของวินไลน์ดูความลึกของคลิปแล้วก็ดูเรโชของมันนะคะเพราะว่า2ส่วนนี้มันเป็นอินดิเคเตอร์ที่บอกความสมบูรณ์แล้วก็บอกความสามารถในการพัฒนาในการที่จะเจริญเติบโตของเซลล์ที่จะทำให้เกิดฟังก์ชันในทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นะคะในภาพหนึ่งเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าถ้าวินไลน์ที่ดีเนี่ยควรจะเป็นวินไลน์ที่ยาวแล้วก็มีabsorptive cell นะคะคือเซลล์ที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารเนี่ยอยู่ในปริมาณที่มากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดภาวะของการอักเสบซึ่งมันมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ทำให้เกิดการอักเสบนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้เซลล์ของเยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยหดสั้นลงนั่นคือวินไลน์มันก็จะสั้นแล้วมันก็จะหนาแล้วก็มันจะมีในส่วนของ inflammatory cell เกิดขึ้นในเซลล์บริเวณนี้ค่อนข้างสูงมากนะคะหน้าที่ของตัวเซลล์เนี่ยนะคะพอเวลามันเกิดอินเฟมปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะใช้พลังงานจำนวนมากในการพยายามที่จะ recover พัฒนาเซลล์กลับคืนมาใหม่ทำให้สารอาหารที่สัตว์พึงจะได้ใช้ไปในการเจริญเติบโตเนี่ยถูกดึงเอามาใช้ในการrecover ทางเดินอาหารตรงนี้ก็จะทำให้สัตว์ที่มีภาวะอักเสบเนี่ยนะคะมีเรื่องของการถดถอยเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะทีนี้เขาก็โชว์ในเรื่องของอินดิเคเตอร์ที่เขาใช้เป็นมาร์กเกอร์ในเรื่องของการบ่งบอกความอักเสบที่มันทำให้เกิดการเสียสภาพของทางเดินอาหารอย่างเช่นคลิปเดฟจะสูงขึ้นนะคะแล้วก็ตัวของวินไลน์นะคะมันก็จะหดสั้นทำให้เรโชนั้นมันหดสั้นลงในกรณีที่สัตว์นั้นมีภาวะของการอักเสบนะคะทีนี้เขา correlate
ไอการหดสั้นของวินไลน์หรือว่าเรโชของวินไลน์ต่อคลิปเนี่ยที่มันลดลงเนี่ยกับอัตราการเจริญเติบโตก็พบว่าถ้าวินไลน์สูงหรือเรโชของวินไลน์กับคลิปเนี่ยสูงก็จะพบว่ามันจะอยู่ในกลุ่มของไก่ที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีนะคะเพราะนั้นเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยหมายถึงการ proliferate ของเซลล์วินไลน์กลับคืนมายาวเนี่ยค่อนข้างดีนะคะมีความแข็งแรงแล้วก็มีอินเฟรมก็มีการอักเสบต่ำก็ทำให้ performance ของสัตว์นั้นดีซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือได้นะคะด้วยการจัดการเรื่องของอาหารแล้วก็สารเสริมนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าปัจจัยอะไรบ้างในธรรมชาติที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยที่มันทำให้เกิดภาวะการอักเสบอย่างเช่นเชื้อบิดนะคะในงานวิจัยเขาก็โชว์ให้เห็นว่าถ้าสัตว์ได้ไก่เนี่ยได้รับเชื้อบิดนะคะสักประมาณวันที่16แล้วก็มาแซมปลิ้งดูทางเดินอาหารในวันที่21ก็จะพบว่ามันมีภาวะของกัดลีกก็คือลำไส้รั่วอันเนื่องมาจากการที่ความแข็งแรงของตัววินไลน์ที่มันจะซิลไอตัวผนังของเยื่อบุลำไส้เนี่ยมันด้อยสมรรถภาพลงไปนะคะทำให้พารามิเตอร์ที่เขาวัดอย่างเช่นตัวของวินไลน์ก็จะหดสั้นคลิปเดฟก็จะลึกมากขึ้นเรโชก็จะด้อยลงแล้วก็มีตัวของอิมมูนนะคะเซลล์ที่มันทำหน้าที่ในการผลิตแอนติเจนมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเนี่ยสูงขึ้นอย่างตัวของ CD3 นะคะ Heat stress นะคะก็คือปัจจัยที่2ที่เขายกตัวอย่างให้ผลคือกันเลยก็คือทำให้กัดลีกทำให้โอกาสการหลุดลอดของสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้นนะคะทำลายตัวของวินไลน์นะคะและชัดเจนว่ามันทำให้การแสดงออกของ mRNA ที่เป็นตัวควบคุมการสร้างโปรตีนที่เป็นไทป์จังชันโปรตีนที่มันซิลตัวของวินไลน์เนี่ยนะคะมันมีการเอ็กซ์เพรสน้อยลงนั่นหมายถึงว่าโปรตีนก็จะถูกสร้างน้อยลงความแข็งแรงของวินไลน์ในการที่จะซิลทางเดินอาหารก็จะลดต่ำลงนะคะที่มากกว่านั้นเนี่ยฮีทสเตรสยังไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบนะคะโดยผ่านการสร้างเขาเรียกว่าปัจจัยกระตุ้นผ่านTNF alpha นะคะ tumor nucleus alpha factor นะคะแล้วก็กระตุ้นการตั้งอินเตอร์ลิวคิน6กับ8ซึ่งเป็นอินดิเคเตอร์ของการอักเสบแล้วก็ไปยับยั้งการสร้างอินเตอร์ลิวคิน10ซึ่งเป็นแอนไทก็คือตัวต่อต้านภาวะการอักเสบทำให้เกิดภาวะของการอักเสบในทางเดินอาหารนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็เขาก็ชี้เห็นว่าในไก่ที่เขามีภาวะของ heat stress เนี่ยถ้ามีการ infect ด้วยเชื้อ enterococcus เนี่ยก็จะพบว่ากลุ่มที่มีการได้รับheat stress แล้ว infect เชื้อเข้าไปเนี่ยจะมีเชื้อเนี่ยหลุดลอดเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไปเจอเชื้อเนี้ยในตับในหัวใจนะคะตัวอย่างจริงๆในตับก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าในหัวใจของกลุ่มที่เขายกตัวอย่างเนี่ยคือจะมีในส่วนของเชื้อไปสะสมจริงๆอวัยวะอื่นก็เห็นเหมือนกันในตับกับในม้ามนะคะเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเมื่อเยื่อบุผนังลำไส้เกิดภาวะของการมีเขาเรียกว่าความไม่แข็งแรงนะคะมันลีกมันก็จะทำให้สิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเชื้อโรคต่างๆที่มันอยู่ภายนอกท่อทางเดินอาหารเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วก็ไปจับกับโทไลท์รีเซปเตอร์แล้วหลังจากนั้นกระบวนการอินเฟรมเนี่ยมันหรือการอักเสบก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เซลล์ของเยื่อบุผนังลำไส้นั้นเกิดการหดสั้นแล้วก็ถูกทำลายOkay, you can proceed to the next topic. Okay, thank you. So next topic is about microbiota. So basically what you see here is the development of the microbiota during aging of broilers. So this is day 2 post-hatch, day 3 post-hatch. This is the relative abundance of the family. So this is a sequencing study which we sequenced the microflora just to have an idea on how normal development of microflora in broilers looks like. What you see here in the small intestinal tract is that about 70% of the initial post-hatch microbiota is consisting of enterococci, about 20% of enterobacteriaceae, that means, for example, Escherichia coli, and also about 5 to 10% is consisting of Clostridia. Okay, in the cecum, it's a bit the same type of groups. In the cecum, you have about 70% of enterobacteriaceae, so Escherichia coli-like organisms. You have about 20% of enterococci and also some Clostridia, including Clostridium perfringens. So the initial
post-hatch microbiota is full of opportunistic pathogens. These are all opportunistic pathogenic species. And it's important, of course, because also initially, early post-hatch, there's quite a high permeability. This is just sampling of the femur heads, so the bones, during aging of the animal. And you see that, well, each dot is the value for one animal. This is a logarithmic scale, so that quite a high colonization is present on the bones, initially post-hatch. And this is because these bacteria can translocate, okay? So that's quite important. In the ileum, lactic acid bacteria take over after a few weeks. So that's a normal intestinal microbiota, lactic acid bacteria. In the cecum, you have two different bacterial families that are becoming dominant during aging, around 2 to 3 weeks of age. And these are families called Rhiminococcaceae and Lachnospiraceae, and these are fiber-degrading bacteria that produce short-chain fatty acids. Okay, so this is normal development of the intestinal microflora. That's what I just mentioned. Initially, you have colonization by facultative anaerobic but opportunistic pathogenic bacteria. We see them here. In the ileum, lactic acid bacteria take over. In the ceca, you have these fiber-degrading and short-chain fatty acid producing bacteria. Now, this slide is showing you the percentage of farms that either initiate antibiotic treatment in orange, or in blue line here, percentage of farms that are treating with antibiotics. And in Europe, this European study, and you see that there are two different periods that are very important. Early post-hatch period, a lot of antibiotics being used to prevent early mortality and septicemia, and also prevention of lameness. This period here to, let's say, control necrotic enteritis caused by Clostridium, dysbiosis, and also for preventing lameness. PCO is bacterial chondronecrosis with osteomyelitis. This is just caused by translocating bacteria from the gut to the bloodstream. In these periods, I will skip this slide here, but I will just go back to these two examples that I just mentioned. How does the microflora look like when you have some intestinal damage? So this is again a coccidiosis model, just to show you, this is the control group, this is the challenge group. You see, of course, that body weight is going down, feed conversion is going up in a challenge model with coccidiosis, villus length is going down, inflammation is going up. This is what I already mentioned. But if you look at microbiota composition under coccidial challenge, you see that a lot of bacteria that are fiber degraders are actually depleted. I'm just focusing on the picture on the right side here. This is a picture coming from DNA, well, from microbiota sequencing studies, and all these bacterial taxa here mentioned, they are depleted under coccidiosis challenge. This is a logarithmic scale, meaning that, for example, if you look at these Rhiminococcaceae here and these Lachnospiraceae, you have more or less a 1,000 to 10,000-fold depletion of these bacteria. So under coccidiosis, there's a depletion of butyric acid and propionic acid producing microbiota. That's what this slide is actually saying. You have more or less the same in the heat stress model. What you see here is, again, the heat stress model I just mentioned. You also see here that these families of Rhiminococcaceae and Lachnospiraceae are going down a bit less severe, from 38% to 34%, and here from 18% to 14%. But actually also there's quite a reduction in butyric acid concentration in the intestinal tract in the heat-stressed animals as compared to the control animals. So again, here you see a depletion of different bacterial groups that produce short-chain fatty acids and degrade fibers. It's very common. You see that with mycotoxins, with Clostridium, with heat stress, with coccidia. It's all the same types of bacteria that are depleted. So one of the things that dietary additives should do, of course, is reinstall these types of bacteria. I will come back to this further. This is a summary slide here of this part. This is the normal intestinal tract full of anaerobic bacteria that produce, for example, butyrate, which is actually oxidized in epithelial cells. So this is the normal condition. It's a very health-promoting metabolite. If you have some kind of a gut dysbiosis by coccidia, heat stress, or any other trigger, you see that these aerobic bacteria start proliferating
and these anaerobic short-chain fatty acid producers are depleted. These ones here, these proteobacteria, these contain, for example, Enterobacteriaceae, so Escherichia coli, but also Enterococci are coming up. These do not belong to this group, but they also come up. What actually happens is you have less butyrate here, what means that the oxygen coming from the blood is not used to metabolize butyrate, but it's leaking into the intestinal lumen. And because of this oxygen here and because of oxygen radicals by immune cells, you have this killing of these anaerobic microbiota and this expansion of these aerobic bacteria that are the opportunistic pathogens, for example, the Enterobacteriaceae. So this is generally what happens under a lot of different triggers that cause dysbiosis. So this is the second part for translation. Okay, thank you. จะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามไดเจสให้มันง่ายนะคะพาร์ทที่2เนี่ยเป็นเรื่องของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในทางเดินอาหารนะคะเขาก็จะยกตัวอย่างว่าในภาวะบางภาวะที่มันเกิดความเครียดนะคะแล้วทำให้จุลินทรีย์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะลักษณะของโปรไฟล์หรือว่าการเจริญเติบโตของมันเนี่ยจะสัมพันธ์อยู่กับภาวะของการเกิดในเรื่องของปัญหาสุขภาพทางเดินอาหารโดยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในช่วงที่ไก่แรกเกิดนะคะปริมาณของแบคทีเรียนะคะถ้าดูในไอเลียมในไก่ปกติเนี่ยนะคะมันก็จะมีในส่วนของแลคโตบาซิลลัสนะคะอยู่ประมาณสักเกิน70ประมาณสักเกิน 70% เนื่องจากว่ามันเป็นเดี๋ยวนะคะมีในส่วนของ Enterococcus นะคะอยู่ในคือต้องขออภัยจริงในสไลด์เนี่ยมองภาษาอังกฤษยากมากEnterococcaceae นะคะจะมีอยู่ประมาณ 70% แล้วก็จะมีแลคโตบาซิลลัสอยู่ประมาณไม่เยอะแต่เมื่ออายุเขาเพิ่มมากขึ้นแลคโตบาซิลลัสที่อยู่ในไอเลียมเนี่ยมันจะมีการพัฒนาสูงขึ้นจริงๆในไก่ที่เม็ดทัวเนี่ยถ้าเราดูโปรไฟล์ของแบคทีเรียจะพบว่าแลคโตบาซิลลัสเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70-80% นะคะแต่ถ้าเป็นในซีกัมเนี่ยนะคะสิ่งที่จะเห็นก็คือตัวของแบคทีเรียที่มันจะ predominant จะเป็นกลุ่มที่สร้างบิวทริกแอซิดนะคะซึ่งมันจะมีกลุ่มของลูมิโนคอคคัสกับแลคโนสไปราซีอีนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าเราพบภาวะของแลคติกแอซิดแบคทีเรียในไอเลียมสูงแล้วเจอในซีกัมว่ามีลูมิโนคอคคัสกับแลคโนสไปราซีอีสูงเนี่ยนั่นคือเป็น normal นะคะเป็นสิ่งที่พึงจะทำให้สุขภาพทางเดินอาหารมันดีทีนี้เขาบอกว่าพีเรียดหลังจากการโพสต์แฮชเนี่ยนะคะประมาณสัก2 วันนะคะจะเป็นช่วงที่เราพบว่ามันมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของแบคทีเรียนะคะในส่วนของทางเดินอาหารเนี่ยค่อนข้างมากนะคะหรือว่ามีการอินเฟคเข้าไปเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางเดินอาหารค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็สามารถเจอเชื้ออื่นที่เป็นเชื้อก่อโรคได้นะคะเมื่อเทียบกับที่อายุอื่นๆนะคะทีนี้ในส่วนของไอเลียมเนี่ยโดยปกติอย่างที่บอกแล้วว่าแลคโตบาซิลลัสมันก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นแต่ว่าในส่วนของซีกัมนะคะสิ่งที่เจอก็คือแลคโนสไปราซีอีกับลูมิโนคอคคัสซึ่งเป็นกลุ่มของแบคทีเรียกลุ่มหลักที่สร้างบิวทริกแอซิดซึ่งบิวทริกแอซิดเนี่ยนะคะถ้าใครที่ติดตามในเรื่องของภาวะที่เขาพยายามรักษาสมดุลของสุขภาพทางเดินอาหารจะพบว่าบิวทริกแอซิดเป็นออร์แกนิกแอซิดที่มีบทบาทในเรื่องของการช่วยเป็นพลังงานให้กับเซลล์รวมทั้งช่วยในเรื่องของการควบคุมจุลินทรีย์ก่อโรคที่อยู่ในลำไส้ทางส่วนท้ายนะคะก็คือในส่วนของทางเดินอาหารที่เป็นลำไส้ใหญ่กับไส้ติ่งนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าในกรณีที่เขาพบเนี่ยการใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงไก่เนี่ยมันจะมีอยู่2ช่วงหลักๆด้วยกันก็คือช่วงแรกที่มันช่วยในเรื่องของการป้องกัน early mortality แล้วก็E. coli septicemia แล้วก็BCO นะคะก็คือช่วงประมาณสักสัปดาห์แรกต่อมาเนี่ยในช่วงอายุประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะจะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะใช้ยาเยอะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของโรคบิดนะคะเรื่องของเสียสมดุลจุลินทรีย์เรื่องของ necrotic enteritis รวมทั้งเรื่องของ BCO ซึ่งเป็นการอินเฟคของเชื้อที่ทำให้เกิดภาวะของหัวกระดูกผุแล้วก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเดินนะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะถ้า2ช่วงนี้จะเป็นช่วงหลักๆที่อาจจะมีการexpose กับตัวของ pathogenic bacteria แล้วก็ทำให้มัน shift
แล้วก็ทำให้เกิดภาวะการสูญเสียความแข็งแรงของสุขภาพทางเดินอาหารได้นะคะทีนี้เขาก็มาพูดถึงว่าภาวะที่บิดมันไป induce โรคบิดเนี่ยไป induce ให้เกิดภาวะของจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุลนะคะก็พบว่ามันมีผลโดยตรงที่ทำให้ FCR นั้นสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีผลไปทำให้เกิดภาวะของการทำลายนะคะเยื่อบุของผนังลำไส้ก็คือวัดจากความสั้นลงของวินไลน์แล้วก็เรื่องของการไปเขาเรียกว่ากระตุ้นเซลล์ CD3 นะคะนั่นหมายถึงว่าเกิดภาวะของการเกิดอินเฟรมนะคะเกิดขึ้นทีนี้เขาพูดถึงบิวทริกแอซิดนะคะว่าจริงๆในภาวะที่สัตว์มีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มของแบคทีเรียที่สร้างกรดบิวทริกเนี่ยควรจะมีอยู่ประมาณค่อนข้างสูงมากนะคะทีนี้กลุ่มของแบคทีเรียกลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกว่าคืออย่างกลุ่มของ Lactobacillus กับตัว Ruminococcus นะคะมันควรที่จะมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อที่มันจะสามารถช่วยผลิตตัวบิวทริกแอซิดที่ทำให้ตัวของทางเดินอาหารนั้นน่ะสามารถที่จะมีการเขาเรียกว่า proliferate กลับมาแล้วก็ recover ให้มันแข็งแรงได้แต่ในภาวะที่มีการติดเชื้อบิดเนี่ยเขาก็พบว่าปริมาณของการสร้างนะคะตัวบิวทริกแอซิดเนี่ยมันจะลดลงเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะมันมีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะลดต่ำลงนะคะเช่นเดียวกับภาวะของ heat stress นะคะ heat stress ก็ทำให้เกิดการลดลงของแบคทีเรียที่สร้างกรดบิวทริกได้เหมือนกันนะคะทีนี้แบคทีเรียที่สร้างกรดบิวทริกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็คือกลุ่มของแบคทีเรียที่โดยธรรมชาตินะคะเขาจะมีการเขาเรียกว่าเจริญเติบโตในภาวะที่เป็นanaerobic respiration หมายความว่าในทางเดินอาหารส่วนปลายเนี่ยถ้ามีออกซิเจนต่ำนะคะเจ้าแบคทีเรียกลุ่มนี้เขาจะมีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนี่ภาวะออกซิเจนที่มันจะต่ำในส่วนของไส้ติ่งหรือในโครอนเนี่ยมันจะสัมพันธ์อยู่กับปริมาณของบิวทริกแอซิดที่เซลล์เนี่ยดูดซับเข้าไปเพื่อใช้ประโยชน์ถ้ามีการสร้างบิวทริกแอซิดสูงโดยจุลินทรีย์ที่ดีเจ้าบิวทริกแอซิดเนี้ยจะถูกดูดซึมโดยเซลล์ในส่วนของลำไส้ตรงนั้นแล้วเอาไปเข้ากระบวนการสร้างพลังงานนะคะโดยใช้ออกซิเจนเราเรียกว่าเบต้าออกซิเดชันก็จะทำให้มีการดึงออกซิเจนเนี่ยจากสภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นเข้ามาใช้ในเซลล์สูงขึ้นก็ทำให้แอนแอโรบิกแบคทีเรียคือกลุ่มที่ดีเนี่ยโตได้ดีไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีภาวะที่เจ้าบิวทริกแอซิดแบคทีเรียเนี่ยมันน้อยลงนะคะมันก็จะผันเซลล์เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้บิวทริกแอซิดเซลล์ของสัตว์เนี่ยก็จะไปใช้ในส่วนของน้ำตาลมาเข้าไกลโคเลซีดซึ่งไกลโคเลซีดเนี่ยไม่ใช่ออกซิเจนเพราะนั้นก็จะมีออกซิเจนถูกลีกปล่อยออกไปนะในส่วนของทางเดินอาหารตรงนั้นน่ะก็ทำให้เจ้าจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยโตไม่ได้แต่กลับไปโปรโมทจุลินทรีย์ที่เป็นกลุ่มใช้ออกซิเจนให้โตแทนซึ่งพวกนี้เป็นจุลินทรีย์ก่อโรคนะคะเพราะนั้นเนี่ยความสำคัญของบิวทริกแอซิดเนี่ยสัมพันธ์อยู่กับแบคทีเรียที่ดีสัมพันธ์อยู่กับความแข็งแรงของทางเดินอาหารแล้วก็สมดุลของแบคทีเรียที่สร้างกรดบิวทริกได้นะคะเพราะนั้นการให้ไฟเบอร์ที่ดีเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ช่วยโปรโมทแบคทีเรียกลุ่มนี้ได้โอเค I'm done Thank you. Okay, so the next part is about dietary strategies to support gut health. As I just mentioned, we have to try to get butyrate levels to high concentrations. We have to try to reduce the opportunistic pathogens. I just want to mention this slide here very briefly. Butyrate is a very important bacterial metabolite. It increases epithelial cell proliferation. It strengthens the connections between the epithelial cells, and it also is anti-inflammatory. So it's a very nice metabolite with a lot of different effects that are supportive for gut health. How can we increase these fiber-degrading butyrate producers? There's a variety of different ways. Using diet composition changes, using enzymes, for example, using prebiotics, probiotics, but also acidifiers. So there's a variety of different ways to increase butyric acid levels. The normal microflora is actually producing butyrate from polysaccharide breakdown coming from cell walls of corn or maize, so just corn or wheat or other cereals. Of course, we use enzymes in broilers
xylanases, for example, to degrade these polysaccharides to shorter oligosaccharides, which are in fact prebiotic substances. These can be converted to lactic acid, but also directly to these short-chain fatty acids. And lactic acid can also be converted to butyric acid. So this is the normal cascade of butyric acid production. I will give you some more examples. One of the questions I always get is, of course, you can feed butyrate on itself using, for example, fat-protected butyrate. What you see here is an experimental infection with salmonella. This is the percentage of animals in the vertical axis with a certain infection level, as you can read here, meaning that this is an infection trial in which the animals were infected with Salmonella enteritidis. Samples were taken a few days later. So this is an infection model. You see that in the control group, a lot of animals, about 40% of the animals have more than 10 to the 4th Salmonella per gram of cecum. And of course, in the group that received fat-protected butyrate as a feed additive, you see that the percentage of animals with these higher levels is much lower, and that the percentage of animals with very low Salmonella levels is increasing. So that just means that butyric acid as a feed additive can actually reduce colonization with, in this case, Salmonella, which is a member of the Enterobacteriaceae. Okay, I'm not going to use this slide, this part of the slide, but there are also other ways. I mean, I just want to give you some examples here to show that this butyric acid producing microflora is very important. This is a study I'm showing here with bran as a fiber source. I'm not going to go too much into detail on what bran actually is, but bran is the outside of cereals, so it's the pericarp and the aluminum layer, which contains a lot of fiber, insoluble fiber. So for example, arabinoxylans, but also some soluble fiber that you can see here, including some glucans and fructans. But if you start using bran as a dietary additive, this is a study with 1% bran as a dietary additive in a Salmonella infection model, in which the animals were inoculated at day 10 and sampling was done 4 days later. You also see quite a nice effect of bran on Salmonella colonization. So this is the control group, showing, for example, that, let's say about 40% of the animals have very high colonization levels of Salmonella between 10 to the 4th and 10 to the 6th. If you start using bran at different particle sizes, you see that especially the bran with low particle sizes below 280 micrometer have certainly quite a high number of animals that are Salmonella negative. So just showing you that bran at low particle size is actually reducing colonization with Salmonella. So one of the questions is, why is that happening? And if you start sequencing the microflora, you will actually see that these butyrate-producing, short-chain fatty acid-producing, and fiber-degrading families that I mentioned before are increased in abundance. Okay, so there's an increase in short-chain fatty acid producers. There is, as you can see here below, a reduction in Enterobacteriaceae, E. coli, Salmonella, and other types of opportunistic pathogens. Microbial diversity is increasing, but here also very important in the middle. This is a quantification of the bacteria, of the gene that is encoding for the enzyme that is catalyzing the final step in butyric acid production. So it has a very difficult name, but this is an enzyme that is causing microbial butyrate production. You also see here that numbers of bacteria that are able to produce butyrate are actually increasing. Okay, so this is what happens when you add 280 micrometer bran to the feed of broilers. So increasing butyrate concentrations, increasing butyrate producers, reducing Salmonella. That's what's actually happening. And of course, this is also something you will be able to do with enzymes. So these are just 3 different papers of us, basically using xylanases that can, or different enzymes that can work on wheat, but also on corn or maize. Because these enzymes, they actually degrade these very complex polysaccharides. So this is the arabinoxylan structure. The enzymes can break down these arabinoxylans to smaller compounds, arabinoxylan oligosaccharides, or even xylo-oligosaccharides. And these have prebiotic effects. And the nice thing about these
prebiotic small oligosaccharides, says that these can be used by short-chain fatty acid-producing bacteria to produce propionate and butyrate. Okay, so this is quite important mode of action of enzymes. They open up cell walls, they increase digestibility, of course, and they reduce viscosity, but they also produce prebiotic substrates for butyric acid-producing bacteria. And that's what you see here. This is a study with 0.5% of xylo-oligosaccharides, so the breakdown product of xylionases, in a poorly digestible diet with rye and more difficult to digest protein sources, just to reduce a bit animal performance. You see that addition of xylo-oligosaccharides as a dietary additive is reducing feed conversion. That's what you see here in the red box in the first 26 days, but also all over the whole period. And you also see that villus length is increasing. So this is the result of xylo-oligosaccharide addition, and why animal performance is improved and villus length is increased is because also here you see the increase in butyric acid producing bacteria. Okay, this is again a measurement, a quantitative measurement with quantitative PCR of numbers of bacteria that contain the gene that encodes for this enzyme here, which is the key enzyme in microbial butyrate production. Each dot here is one animal, is the value for one animal, and you see that xylo-oligosaccharide addition is actually increasing numbers of bacteria that are capable to produce butyric acid. Okay, that's what this slide is mentioning. On the right side, it's just a pathway for butyrate production. It doesn't matter so much. This is a salmonella infection study. In fact, what you see here, first of all, is fermentation of different substrates to butyrate. So what we did here was taking cecal inocula. We inoculated test tubes, and we also added one of these substrates. So cellulose, starch, inulin, and xylo and fructo-oligosaccharides, and then incubating it for 24 hours. This is butyrate production in the vertical axis. You see that these three compounds here, these are prebiotics that are converted to butyric acid. These ones are not. And if you do a salmonella infection trial, then you will see that these three actually are reducing salmonella colonization, okay? Starch and cellulose are not. Again, linking butyric acid production with salmonella reduction levels, okay? This is what you see here. This is an infection trial with xylo-oligosaccharide addition in broiler diets, challenge with salmonella at day 14, taking samples at day 3, 7, and 11. And then you see that at each time point, salmonella colonization levels are reduced quite a lot. 1 log unit, 3 or 4 log units, 2 log units. So the link between salmonella and butyric acid production. Of course, you have also probiotics that can help in promoting gut health. This is just a study with bacillus probiotics. They do not produce butyric acid, but they can produce lactic acid, for example, that is converted to butyrate. This is just a study in which we have in-feed delivery of bacillus probiotics all over the broiler production period. And what I just want to point out here is that, well, you see increases in bacillus concentrations at the different compartments of the intestinal tract, so jejunum, ileum, cecum. This is a logarithmic scale. You see quite high increases in the intestinal tract. You also see increases in specific metabolites, and this is nicotinic acid. It's vitamin B3, in which you see quite high increases of this metabolite in the different compartments of the intestinal tract. And vitamin B3 is important because it binds to the same receptor as butyrate. So it mimics a bit the mode of action of butyric acid. So this is also what bacilli can do. I'm not going to focus on details here. This is a sequencing graph. What you just see here is that when you add bacillus probiotics, you will see reductions in Enterobacteriaceae. In fact, you see that here, that's a heat map. These are all Enterobacteriaceae here, Escherichia coli, but also quite some others. And you see that the dark blue are depletions or low concentrations in these microbial families or genera, and this is happening in the bacillus-treated animals. So each vertical line is one animal. The yellow are the bacillus-treated animals, the purple, the others. And you see that there's quite a difference here. So there are reductions in these opportunistic pathogens when delivering these bacilli.
Actually, there's quite some potential synergism here. You have the enzymes, the xylanases, you have the probiotics, and of course, enzymes are improving digestibility, but they also lead to production of oligosaccharide prebiotics, such as xylo-oligosaccharides, and these can be used by certain probiotics, also by lactic acid-producing bacteria, to produce lactate that is further converted to butyrate. And of course, probiotics, such as bacilli, they also produce quite a lot of antimicrobial molecules with efficacy, for example, against Clostridium, and they metabolize the prebiotics that are produced by enzyme activity further to lactate and short-chain fatty acids. So there's a nice potential synergism between enzymes and prebiotics, which is, of course, can be quite relevant to include together in poultry diets. This is my final slide. Just saying that epithelial cells are very important cell type in gut health. Damage to epithelial cells by coccidiosis, heat stress, or any trigger is causing inflammation. Butyrate is a very important beneficial metabolite, and you have quite some dietary strategies that can promote gut health by increasing butyric acid concentrations and reducing the presence of opportunistic pathogens, and combinations between enzymes and probiotics or one of these factors that can be used as a good strategy to improve intestinal health. So this was my final slide, open for translation again. Thank you very much, Dr. Filip. Okay, let me make a very quick summarize. ก็ในพาร์ทเรื่องของการกลยุทธ์ของการจัดการทางด้านอาหารนะคะเพื่อที่จะซัพพอร์ตในเรื่องของสุขภาพทางเดินอาหารนะคะสิ่งที่เขาเน้นจริงๆนะคะก็คือเรื่องของการทำยังไงที่จะทำให้เกิดการสร้างกรดบิวทริกในลำไส้ส่วนปลายนะคะเพราะว่าอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือบิวทริกแอซิดมันเป็นกรดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นช็อตเชนนะคะช็อตเชนแฟตตี้แอซิดเป็นกรดไขมันสายสั้นที่มีบทบาทในเรื่องของการเป็นแหล่งพลังงานให้กับเซลล์ได้ค่อนข้างดีเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีการสร้างบิวทริกแอซิดได้สูงนะคะนั่นหมายความว่าเซลล์ของเยื่อบุผนังลำไส้บริเวณนั้นเนี่ยจะมีการสร้างใหม่นะคะจะมีการเขาเรียกว่าสร้างขึ้นมาแล้วทำให้มันเกิดความแข็งแรงในเรื่องของการป้องกันการแทรกหรือการเข้ามาของตัวเชื้อโรคนะคะหมายถึงว่า proliferation ก็จะดีนะคะ tight junction ก็จะมีการ repair หรือสามารถที่จะซ่อมแซมได้ค่อนข้างรวดเร็วเพราะนั้นโอกาสในการที่จะเกิดภาวะของการ leak หรือการรั่วที่จะทำให้เชื้อโรคมันแทรกตัวเข้ามาในระบบเลือดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะได้ค่อนข้างน้อยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะโปรโมทการ fermentation ของตัวสารอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของเยื่อใยนะคะเพื่อให้มันจุลินทรีย์ที่สร้างบิวทริกแอซิดเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีโดยเยื่อใยที่เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นตัวที่สามารถโปรโมทการโตของแบคทีเรียที่สร้างบิวทริกแอซิดได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของโอริโกแซคคาไรด์ซึ่งโอริโกแซคคาไรด์จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ในลักษณะของการเป็นพรีไบโอติกโดยตรงใส่ไปได้เลยหรือการที่เรามีวัตถุดิบนะคะบางตัวที่เราสามารถที่จะให้เข้าไปในทางเดินอาหารแล้วเอาเอนไซม์ที่จำเพาะเจาะจงเนี่ยไปช่วยย่อยนะคะในตัวอย่างที่เขาให้เนี่ยก็คืออย่างเช่นถ้าเรามีรำนะคะรำของพวกซีเรียลเนี่ยซึ่งรำของพวกซีเรียลเนี่ยนะคะมันจะมีชั้นที่เป็นเพอริคาร์บหรือว่าผิวด้านนอกกับเอลูลอนเลเยอร์นะคะก็คือส่วนบริเวณที่มันถัดเข้าไปจากเปลือกผิวของมันเนี่ยในบริเวณนั้นน่ะมันจะมีส่วนของเยื่อใยประเภทอะลาบิโนไซแลนนะคะซึ่งอะลาบิโนไซแลนเนี่ยเวลาที่มันปรากฏอยู่ในเยื่อหมายถึงว่าผนังเซลล์ของหรือเซลล์วอลของพืชพวกนี้นะคะมันจะสามารถถูกย่อยนะคะออกมาเป็นโอริโกแซคคาไรด์ที่สายสั้นลงนะคะเหตุผลที่เราต้องย่อยมันเนี่ยนะคะเพราะว่าอันดับแรกเลยมันละลายน้ำได้แล้วมันทำให้เกิดความข้นหนืดนะคะอันดับที่2ก็คือความที่มันเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์เนี่ยมันจะแทรปสารอาหารที่อยู่ภายในเซลล์ไว้เพราะนั้นโดยธรรมชาติเรามักจะย่อยมันอยู่แล้วนะคะเพื่อปลดปล่อยสารอาหารที่อยู่ภายในเซลล์ออกมารวมทั้งลดความข้นหนืดแต่ถ้าเรามีการดีไซน์เอนไซม์ที่เหมาะสมไปย่อยไอ้เจ้าอะลาบิโนไซแลนเนี่ยจนกระทั่งมันได้
โอลิโกแซคคาไลด์ที่เราเรียกว่าเป็นไซโลโอลิโกแซคคาไลด์ที่สายมีความจำเพาะเจาะจงและมีความยาวเหมาะสมนะคะจะทำให้จุลินทรีย์ที่สามารถเฟอร์เมนเทชันเจ้าไซโลโอลิโกแซคคาไลด์เนี่ยมันทำหน้าที่ในการเฟอร์เมนเทชันนะคะสายสั้นๆของไซโลโอลิโกแซคคาไลด์นี้ได้แล้วมันก็จะสร้างบิวทิริกแอซิดออกมาจำนวนเยอะเลยดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นแนวทางหนึ่งนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการสร้างบิวทิริกแอซิดนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ตัวของรำนะคะซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นรำของข้าวสาลีนะคะแล้วก็เอามาบดที่particle size ต่างๆกันแล้วดูซิว่าที่ particle size ขนาดไหนที่จะสามารถทำให้เกิดการสร้าง butyric acid แล้วก็ไปลดจำนวนของเชื้อซาโมเนลลาที่เขา infect เข้าไปในตัวไก่ได้ก็ปรากฏว่าที่ขนาดประมาณ280ไมครอนเนี่ยพบว่าแบคทีเรียที่สามารถที่จะเฟอร์เมนต์นะคะเจ้าอะลาบิโนไซแลนตรงเนี้ยนะคะก็ทำงานได้ดีมีการสร้างบิวทิริกแอซิดแล้วก็ลดจำนวนของไก่ที่มีเชื้อซาโมเนลลาให้มันมีจำนวนลดน้อยลงได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นั่นก็หมายความว่าการที่เรามีการใช้เอนไซม์เข้าไปย่อยตัวของคาร์โบไฮเดรตหรือโพลีแซคคาไลด์ให้ได้อนุภาคที่เล็กก็จะได้พรีไบโอติกเอฟเฟกต์ก็คือสามารถถูกเฟอร์เมนต์ต่อด้วยจุลินทรีย์ที่ดีนะคะได้ซึ่งก็จะไปทำให้จุลินทรีย์กลุ่มที่ก่อโรคอย่างกลุ่ม Enterobaccteriaceae เนี่ยมันลดจำนวนลงแล้วก็มีจำนวนแบคทีเรียกลุ่มที่ย่อยตัวของบิวทิริกแอซิดก็คือ Lactobacillus กับ Ruminococcus เนี่ยเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับการเขาเรียกว่า combineศักยภาพของเอนไซม์นะคะเข้ามาทำให้เกิดลักษณะของการสร้างพรีไบโอติกเอฟเฟกต์ในทางเดินอาหารซึ่งเขาก็พรูฟได้ด้วยการเสริมนะคะไซโลโอลิโกแซคคาไลด์ 0.5% ปรากฏว่าก็สามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการรบกวนทางเดินอาหารของสัตว์นะคะในกลุ่มที่ได้วัตถุดิบที่สร้างความข้นหนืดนี้ได้นั่นหมายความว่าตัวไซโลโอลิโกแซคคาไลด์เนี่ยมันสามารถถูกหมักแล้วก็ถูกสร้างเป็นบิวทิริกแอซิดได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ที่ดีนั้นมีการเจริญเติบโตได้ทีนี้ในส่วนสุดท้ายที่ดร.ฟิลิปพยายามชี้ให้เห็นถึงว่าตัวของไซโลโอลิโกแซคคาไลด์เนี่ยมันทำงานยังไงในการไปโปรโมทการเจริญเติบโตของเจ้าแบคทีเรียแล้วก็มีผลให้บิวทิริกแอซิดมันถูกสร้างและไปมีผลดีต่อทางเดินอาหารเขาก็บอกว่ามันสามารถทำงานได้โดยเมื่อจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันถูกโปรโมทให้โตนะคะจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างบิวทิริกแอซิดได้เพราะว่าเจ้าไซโลโอลิโกแซคคาไลด์เนี่ยมันไปเขาเรียกว่ากระตุ้นการทำงานของยีนที่มันมีผลนะคะในการที่จะไป encode ก็คือไปสร้างตัวเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์บิวทิริกแอซิดนั่นก็คือบิวทิริลโคเอนไซม์ A นะคะซึ่งเป็นบิวทิริลโคเอนไซม์ A อะซิเตตโค A ทรานสเฟอเรสเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเปลี่ยนนะคะตัวของบิวทิริลโค A ให้กลายเป็นบิวทิริกแอซิดซึ่งไซโลโอลิโกแซคคาไลด์เนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นพาธเวย์นี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไซโลโอลิโกแซคคาไลด์ที่เราเสริมเข้าไปตรงๆเป็นพรีไบโอติกหรือเป็นไซโลโอลิโกแซคคาไลด์ที่ได้จากการเอาไซลาเนสไปย่อยอะลาบิโนไซแลนในวัตถุดิบก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยคอนเฟิร์มเยอะแยะนะคะว่าไซโลโอลิโกแซคคาไลด์นะคะสามารถที่จะสร้างภาวะให้บิวทิริกแอซิดเนี่ยบิวทิริกแอซิดแบคทีเรียเนี่ยโตแล้วก็ลดในเรื่องของการคอนทามิเนตของซาโมเนลลาได้อย่างชัดเจนนะคะซึ่งตัวของโปรไบโอติกโปรไบโอติกอีกตัวหนึ่งที่เขายกตัวอย่างตัวบาซิลัสเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ในลักษณะใกล้เคียงกันนะคะโดยตัวบาซิลัสเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มจำนวนในทางเดินอาหารนะคะในลำไส้ส่วนเจจูนัมในไอเลียมนะคะได้แล้วก็เพิ่มในซีกัมได้ด้วยแล้วบาซิลัสทำอะไรบาซิลัสจริงๆเนี่ยนะคะเขาไม่ได้สร้างกรดแต่เขาสร้างนิโคตินิกแอซิดซึ่งเป็นวิตามิน B3 แล้ววิตามิน B3 ตัวเนี้ยสามารถที่จะไปจับกับรีเซปเตอร์ตัวเดียวกับที่บิวทิริกแอซิดไป
ไปจับในการกระตุ้นนะคะให้เกิดการเขาเรียกว่าใช้เป็นพลังงานหรือกระตุ้นการ proliferation ของเซลล์ในเยื่อบุผนังลำไส้ในบริเวณที่มีเจ้านิโคตินิกแอซิดเนี้ยปรากฏอยู่นะคะซึ่งทั้งสองส่วนเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเอาเอนไซม์นะคะมาสร้าง prebiotic effect เอาโปรไบโอติกที่มีประโยชน์มาช่วยสนับสนุนมันเป็นเหมือนการคอมไบน์3ส่วนเข้าด้วยกันก็คือเอนไซม์พรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะคะเพราะนั้นไซลาเนตเองช่วยเรื่องการย่อยช่วยเรื่องการปลดปล่อยตัวของโอลิโกแซคคาไรด์ที่เหมาะสมเพื่อให้จุลินทรีย์ที่ดีได้เอาไปเฟอร์เมนต์สร้างบิวทิริกแอซิดที่ช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเซลล์แล้วก็คอนโทรลพาโทเจนิกแบคทีเรียนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าคอมบิเนชันของสารเสริมเนี่ยนะคะในการทำงานที่เขาอาจจะมาจากแหล่งที่ต่างกันแต่เขาสามารถที่จะซินเนอร์จิสก็คือสนับสนุนเกื้อกูลการทำงานในเรื่องของช่วยให้ฟังก์ชันของทางเดินอาหารเนี่ยมันแข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้นะคะก็สรุปประมาณนี้นะคะ do we have time for question do we Dr. Philip Yes are you ready for a very difficult question Okay that's good Okay I'm just kidding any question from the audience you may raise your hand and take a microphone from me and you ask him directly Yes yeah, one question from the audience ครับขอคำถามนิดนึงนะครับว่าอย่างในกรณีตัวบิวทิริกแอซิดเนี่ยถ้าในกรณีเราเติมในอาหารสัตว์ตัวแคลเซียมบิวเทเลตลงไปเลยได้ไหมมันจะมีผลแตกต่างกับตอนที่มันไปเกิดตรงลำไส้ส่วนท้ายนะบิวทิริกแอซิดเนี่ยครับ Okay อาจารย์เข้าใจนะครับเข้าใจค่ะ ครับ Dr. Philip, there's a question from the audience that he asks, is it possible that he supplement the calcium butyrate into the diet directly, comparing to what we promote the butyric production by the modification of the bacteria, which one would be effective in terms of improving gut health?Yes, well, I think it can both be effective. We have done a lot of trials with different types of butyrates. That's one thing. And for some of these types, you see quite good results. For other types, you see less good results. It depends a bit on the, let's say, the concentrations of butyrate that are actually increased or not. But that depends a lot on the type of additive, the coating, the encapsulation.On the other hand, of course, if you always have these butyrate producing microbes in the intestinal tract under normal conditions, so by just adding butyrate, you will not reinstall a beneficial microbial composition, which you can do, of course, when starting to add compounds that actually promote colonization with these butyrate producers. That could be prebiotics, but that could also be probiotics, for example. So it depends a bit what you want to do. If you want to have let's say, a very fast effect, I think things such as calcium butyrate could help. If you have a problem, let's say Clostridium or whatever, and you supplement that, then probably that will help. But the other way around, of course, it's of course if you start increasing butyrate-producing microbiota, then you also have a more preventive mode of action. So I think that's also a very nice way.to do. So both are possible depending a bit on the problem on the farm. Okay ค่ะก็คือจริงๆก็ทำได้ค่ะเพราะว่าอย่างในกรณีที่มีถ้าตามที่ดร.ฟิลิปบอกก็คือว่ามันก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขว่าถ้าเขา encapsulate นะคะแล้วก็สามารถไป release ที่เป้าหมายได้อย่างแท้จริงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ benefit ของเจ้า butyric acid ซึ่งในกรณีที่มีลักษณะของความผิดปกติเรื่อง infection ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันอย่างเงี้ยการที่เราให้ตัวที่เป็นฟอร์มของ
แคลเซียมบิวเทเรตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะใช้ทันทีได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการโปรโมตตัวของแบคทีเรียที่สร้างบิวทริกแอซิดเนี่ยมันก็ควรที่จะทำควบคู่กันไปเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันเมนเทนสุขภาพทางเดินอาหารให้กับสัตว์ในกรณีที่เราไม่ได้มีการเสริมเป็นธรรมชาติปกติของมันซึ่งมันควรจะมีอยู่แล้วนะคะก็คิดว่าจริงๆประโยชน์มันก็คือการเพราะว่าเป้าหมายคือมันมีภาวะของกรดแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นแล้วก็ภาวะเร่งด่วนของปัญหาเป็นยังไงนะคะแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวมองว่าการที่เราโปรโมท environment ที่ดีให้กับสุขภาพทางเดินอาหารของสัตว์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันน่าที่จะไม่ได้ช่วยแค่ส่งเสริมเรื่องของการมีบิวทริกแอซิดแต่มันสร้างสมดุลที่ทำให้เกิดประโยชน์ตรงอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เมนชั่นในงานครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นการสร้างสมดุลจริงๆมันมีประโยชน์หลายอย่างแต่การเติมเนี่ยคือมันไดเรกได้ของอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสมดุลจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้แค่บิวทริกแอซิดมันอาจจะมีตัวอื่นที่มันมีประโยชน์แต่เราไม่ได้พูดถึงก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่ค่อนข้างครอบคลุมในภาพรวมได้ดีค่ะ Yep one more question ครับก็รบกวนอาจารย์แปลให้หน่อยนะครับครับก็อยากถามโปรเฟสเซอร์นะครับว่าโอลิโกแซคคาไลครับที่หมักได้ในลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ครับเป็นได้ออกมาเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่ครับโอเคครับขอบคุณครับDr. Filip can you hear me Yes, I can. Okay, the question is the oligosaccharide that can be fermented in the small intestine and in the cecum. Are they the same? I mean, should they be different or both of them should be the same oligosaccharide? Yeah, that's a good question. So basically, the fermentation place in the chicken is, of course, the ceca. So that's really the place where fermentation takes place. So the difference is, I mean, you can measure high concentrations of acetate, propionate, butyrate in the ceca. In the small intestine, it's much less, except in the ileum. There you can also find some fermentation reactions. In duodenum, jejunum, it's hardly fermentation you see there. Because you have much less different types of microbes. You need a lot of different microbes for the whole pathway to go to the end product of fermentation. But the prebiotic substances in both the ileum and the cecum are actually similar. They're the same. We have the same type of microflora there. So it's actually very, very similar. In the small intestinal tract, for example, duodenum or jejunum, you shouldn't have too much fermentation. That's not the place where these prebiotics should be fermented. Because you have fermentation there, this will generally cause problems. And you can also have some overgrowth with lactic acid bacteria there under certain conditions, which is not beneficial. So fermentation should be at the more or less the distal sites, terminal ileum, cecum, and then these substrates are identical. โอเคค่ะคำตอบก็คือมันก็คงเป็นโอลิโกแซคคาไลด์ที่เหมือนกันเพียงแต่ว่าด้วยความต่างของชนิดของแบคทีเรียที่ปรากฏอยู่ในลำไส้เล็กเนี่ยมันก็จะทำให้การ fermentation เนี่ยมันไม่ได้เกิดได้เหมือนว่า substrate มันอาจจะเหมือนกันแต่ว่าตัวของคนทำงานมันไม่เหมือนกันด้วยว่าแบคทีเรียที่ปรากฏในลำไส้เล็กกับส่วนที่เป็น distal ก็คือส่วนที่เป็นไส้ติ่งกับลำไส้ใหญ่เนี่ยมันคือคนละกลุ่มเพราะนั้นจุดที่มันจะเกิดการเฟอร์เมนต์ได้มีประสิทธิภาพมันน่าจะอยู่ตรงจุดที่มีแบคทีเรียที่เขาใช้งานเจ้าตัวนี้ได้แล้วบางทีการที่เราไปแบคทีเรียที่มันจะเฟอร์เมนเทชันได้ในลำไส้เล็กเนี่ยมันจะมีอยู่บริเวณเดียวก็คือไอเลียมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้ามาใกล้ตัวของไส้ติ่งกับลำไส้ใหญ่เนาะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยจริงๆกลุ่มที่มัน predominant ก็คือตัว lactobacillus ถ้าเราไปโปรโมทมันมากการ overgrown คือการโตมากของมันน่ะก็อาจจะไม่ได้มีผลดีกับทางเดินอาหารก็ได้เพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะโปรโมทเราต้องลงมาที่บริเวณที่มันเหมาะสมก็คือบริเวณลำไส้ใหญ่กับไส้ติ่งค่ะ That's it maybe Dr. Filip, thank you so much. We run out of the question and also the time. Thank you very much. Thank you. Have a great Thank you so much. congress there. Very good Thank you. presentation. Bye bye. ก็เราเบรกไหมคะหรือว่าเราไปต่อโอเคค่ะก็ค่ะต้องการเบรกเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ we need to probably take a break for how many minutes we should come back at เรากลับมาเร็วก็ได้นะถ้าเรามีเวลา 3:15 yes we should come back at 3:15 p.m. 3:15 นะคะ then we're gonna start the last session of today thank you 3 โมงตรงเหรอโอเคฮะ30 นาที3 โมงตรง3:15 ค่ะโอเค confirm 3:15 okay 3:15 thank you